O le tama na solisoli le alofi i Vaifou ma faaifo le vao i Pousea, aua le tootooalii ma le paia o le aiga Salevalasi. Na usu mai le sealuma o le pae ma le auli o le laoa i Fagaapiapi ma le matua igoa. Tuufaatasi o la loto e ofo atu lo la soifua mo le galuega a le Atua seia oo ina penisione ma malolo. Talofa ua tofafa mai tiasa, ae le galo lo la fitaituga i taeao faapenei. A pelu ma fua o le levaga, fua o le malo i le levaga, e manatua oulua i lenei aso. Ou te le masalosalo i la oulua tapuaiga a o alofaiva le faatauvaa. Faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ona o lenei avanoa faaauro ua aumai se i faaleo ai se finagalo o si ou itumalo o Sagaga 4 e ala atu i lenei laugamua mua. A o faafofoga le Maota o Samoa o lo o maimoa faafofoga mai. Ou te muai faatalofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le paia maualuga ua malutauee ma malutautupu i le Maota nei. O le Maota lava i Tiafau o le moto tauave aua upufai o le Malo o Samoa. Talofa, talofa, talofa lava. Ou te manatu o lea ua maea ona e fusifusi lapalapa o Malo ma momoli i Fogaa na musamusa ai le Sagalala. Ua maea foi ona faamua le viiga ma le faafetai i le Atua Tolutasi Paia o lo o Faavae ai si o tatou Malo, aua o Lona lava alofa mutimutivale ma Lona agalelei o lea ua tini paʻō ai le utu e pei o le faiva i vai. Ua tatou fesilafai ai i le magafetau e pei o le upu ia Leutogi Tapaatea. Ua tatou tofutofuola ai i Lona agalelei e pei o le tala i le vai o Aiga ma Luatua. Ae tatou inu malie le tufu malele i faamanuiaga a le Atua e pei o le vai nai le siu o le fanua o le Tuamasaga. O le tala e fai ia Paiatea ma Paialala, fai mai ua togo lelei malama ina ua fotu pule faiva o tama, ina ua ola le malaga. Ia tumau pea i le Atua lona viiga e amata atu nei seia oo i le faavavau. O Samoa ua uma ona tofi, e afua mai le tolotolo i Saua seia paia le fafa o Saualii, i ona pa sopoia ma lona faavae tumau, o ona tia vavau ma le faavae o upu popo, o le faavae o upu taotooto, o le faavae o upu tuugutu ma tuutaliga, o le faavae o measina sa afifi ma tauimalu e le au puputoa ma le aufaitaulaulo a le atunuu. O mea ia sa teufatu i aai o finagalo, sa matemate i ai Samoa ae ulumea fatufala i le aufaitofa ma le aufaiuta lenei ua folasia i malae. Malo mau ia le igoa ipu a Nafanua, ae tafaitoa outou mamalu ma outou paia taulagi, talele ia outou tupua sa, o tupua tausi, o tupua tumau, a o lenei ua malamagia i tumutumu pupula i tupu ma tama a aiga o Samoa faapea fetu aoina o aiga. Le mamalu i tootoo o le aava, o tootoo o le manino, o tootoo o faleupolu o papa, o faleupolu o tofiga, ae tainane faleupolu o foe ma le tapuaiga a Samoa ua potopoto. O lea ua faiumu titiu faiva o le apaga ina ua toa le ulula i le sa o le Sagalala ina ua alii le matagi. Ona ou faapito fua lea i le moana aua lau faausugaseu, fai mai o manu o le tuasivi e fagota i taifanua, lea ua fetaui ulumanu e pei o le tala i le lagi i Malofie, ua tuti atu, tu atu tonu le lupe a le tamaloa. O i ai le taofi Ae ou te le i laasia mauga lepa ma ou faasau i atululuga, pe ou te laasia foi le paepaevalu o le maota o le Tuimanua e pei o le tala i le papa o Fialogo, ou te matuai tapui lava le tapu a Tupou le sava e pei o le tala i le aloalii aua le taotolima a Galumalemana, ma ou faapoipoi lilia faatuvanu aua e faigata lou solituina o le paia ma le mamalu maualuga ua malutauee ma malutautupu i le Maota nei. Tulouna Tiafau o le maota tauave o le Malae o le Faautugatagi a Samoa, o le malae e lipoi ai upufai o faigamalo tutoatasi o Samoa. Ou te faatulou atu aua le afio mai o lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa. Faatulou atu i le afio mai o lau Afioga i le Palemia ma afioga i Sui Palemia. Faatulou atu i le afio ai o a outou afioga i tamaitai ma alii Minisita, Minisita Lagolago o le Kapeneta, faapea le paia maualuga o lena itu o le Maota i le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ou te faatulou atu foi i lea itu o le Maota i le afio o lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, lau Susuga i le Sui Taitai ma le mamalu o le nofo a sui usufono o lenei Itu Agai o lo o agaia le Faigamalo, le itu o lo o puipuia aia tatau a tagata, le HRPP. Ou te faatulou foi i le afio mai o lau Afioga i le Sao Faapito ma le mamalu maualuga o sui toatasi o le Maota. O i tatou lava o lupe faalele o itumalo faapalota e 51 aua le Palemene o Samoa ma ona upufai. Tulouna le susu o lau Susuga i le Failautusi ma le Sui Failautusi, faapea lau Susuga i le Satini o le Maota. Ou te faatulou foi i le Ofisa o le Fono Aoao Faitulafono, le paia maualuga i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega aemaise o Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo o Samoa. Tulou, tulou, tulouna lava. Ou te faatulou atu foi i le faafofoga tapuai mai a le Afioga i Le Ao Mamalu o si o tatou Malo Tutoatasi, lau Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II ma lau Masiofo. Faatalofa atu foi ia outou Afioga i Sui o le Fono a Sui Tofia ma a outou Masiofo. Le paia maualuga o le Ofisa o Faamasinoga, i le afio o lau Afioga i le Faamasino Sili faapea alii ma tamaitai o le Faamasinoga. Afio lau Afioga i le Peresetene, afifio a outou i alii ma tamaitai Faamasino o le Ofisa o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, tulou lava. Faatalofa atu i le faafofoga tapuai mai o si o tatou atunuu pele o Samoa, e afua mai le Mataisaua seia paia Fili ma Puletuu na tauilo ai manu o Malo. O le paia lava lea i le afifio o Aiga o Tupu, o Aiga o Nofo, o Aiga o Papa ma Aiga na Tafaifa, i le afifio o Tama ma Aiga, o Aiga ma latou Tama, le usoga mamalu a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Faatalofa atu i le susu o lau Susuga i le Taitaifono ma le Laulau-a-Fono o le Fono Aoao a Ekalesia Soofaatasi i Samoa, ae a le paia maualuga i Taitai o fatafaitaulaga e fia ma le aufaigaluega totofi a le Atua, o i latou lava o ositaulaga o lo o faanonomanu i le Atua mo se manuia o Samoa ma ona tagata. Ou te faatulou ma faatalofa atu foi i le paia maualuga o Faigamalo a nai o tatou uso i Tutuila ma Manua, i le afio o lau Afioga i le Kovana Sili ma le Lutena Kovana, le Fofoga Fetalai ma le Sui o Maota e Lua. O le paia lava lea aua le Faleagafulu o Sua ma le Vaifanua, o Fofo ma Aitulagi, o Ituau ma Alataua, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, o Faatuiolemotu ma le Laau na Amotasi, Tootoo o le Faleula ma upu ia te oe le Manuatele. O paia na o Samoa o lea ua titi tonoa ma tini tauao i le Maota nei. Nuunuu atu ia ia Tumua ma Pule ma faleupolu o tofiga latou te tausi vaatele. Tulou, tulou, tulouna lava. Ae se i ou liliu ane, leaga e faigata le tapuaiga a si ou itumalo pele o Sagaga 4 Saleimoa. O Saleimoa ua masani ana uputuu ma lona faavae papa. O Saleimoa o le aiga e tasi. O le paia aua le afifio o Aiga e Tolu ma le nofo a Maopu, afifio Alo o Sina, susu Alo o le Malietoa ma Usoalii, maliu mai lau tofa i le Tapunuu na o le aitu tagata na faialaga i le Tuamasaga, lau fetalaiga Luatua o le Vaiula ma lou Ailaoa, le Gautaala ma le mamalu i le Faletolu ma le Siuolefanua. O paia sauoo na o si o tatou itumalo e afua atu i le fuafua ma le fagavā seia paia Niuvai ma Mataale, e afua atu foi i Paepaemanini seia paia le fanua o Satomai. Ae faapitoaugafa se faatalofa i le nofo a faafeagaiga taulagi o si o matou itumalo i so o se fatafaitaulaga. O faafeagaiga taulagi a Aiga ma Luatua o lo o faafalelemalu ma faapunapaulia aua se manuia o si o tatou itumalo. Faatalofa atu foi i le susuga i le alii pule ma le mamalu o le aiga faiaoga aua le Kolisi Maualuga i le Maluapapa. Ua faamalo le soifua manuia, ua faafetai le fai tatalo. Ae avea ia lenei laolao faapitoa ou te momoli atu ai le agaga o le faafetai tele ma le faamalo i lou itumalo ona o la outou tofa tatala ua filifilia ai lou faatauvaa e ala i la outou palota. Ua avea ai lou nei tagata ma faipule o le tatou itumalo mo lenei Paeaiga, e fofogaina la outou tofa ma se finagalo i upufai o si o tatou Malo. O lea ua tali le fala na lafo i luma mo le atutalaga. O lau pule lea ua toto tetele, ua ou pale laei, ua ou pale laei faatua o eleele. O lau pule lea ua malie le faaaloalo, ua faafetai le faaeaea, ua faafetai le amanaia. Ae so o se faiva lava e sii ae tapuaia, o faiva na e manuia. Sou itumalo e, o le a se malosi ma se faatauvaa o le a ofoina i ai ma le atoatoa aua so tatou sao mo lenei Paeaiga. Ua uma ona fai lau tautoga i totonu o le Maota lenei, ma ou te talitonu o le ta tautoga foi lena. Ae ou te faalagolago i le faamalosi mai o le Agaga Paia e maua ai so ta lototele. Ae sau ia ina alo i lau tapuaiga mamala, mapu ane ia i Niafane ae lafo le taula i malolo e pei o le tala i le sa o le manua o le Sagalala. Ia au le Atua ma lau tapuaiga. E le faagaloina nai ou uso sa matou tausinio i le faiga filifiliga a si o tatou itumalo. Ua faamalo le onosai, ua faamalo le lavapapale. E taaalo lava tama a o le uso e pei o lea fuaitau. O la au nei, a o la oe a taeao. Ae afai ua afe mai se finagalo o le tatou itumalo i le faatauvaa, o tatou lava lea. A o lau tapuaiga ma lau tatalo e manuia ai o tatou faiva. Ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le faamanuia mai si ou itumalo. Viia le Atua i lou tulai mai e faafoe le sa o le Palemene ma le Fonousu a Samoa. E le tau selu atu, leaga o ou aao e paia e i ai lou taeao. Na e taliaina ai le Ekalesia Metotisi ua ao ai nei Samoa. Ae tau lava ina ou faamanatu atu, e muliai ou aao na taliaina le talalelei, ae na muaimalae ou lima ma le launiu na ola ai Samoa. O sasa na o le taunuu mai o le talalelei. Ou te ioe la ma ou talitonu, o le a paia lau faatofalaiga ma lau tautaiga o le Maota Fono o Samoa. Ia faamanuia le Atua i le tulai mai o lau Afioga faatasi ma le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, ua ausia ai foi se matatia fou i le Maota i se tinā muamua ua tauaveina le tofi o le Sui Fofoga Fetalai. Ia faatumu mai le lagi la oulua tofa, ma ia maua so oulua finagalo aua le faafoeina o le Fonousu a Samoa. Lau Afioga i le Palemia, e ui lava o le tatou le faatasi, ae momoli atu le faamalo, ua faamalo le pale, ua faamalo le tauatai. O le igoa ipu o le tamalii o le matou itumalo, e tauasa i fita ae mapu i manu. Sa e tauasa i maila e fia i faigata ma fita, a lea ua tali faaaliali le lagi, ua filifilia lau Afioga i le Palemia e avea ma taitai o si o tatou faigamalo i lenei Paeaiga Lona XVII. Viia le Atua i lou tulai mai. O le ala i le pule o le tautua, ia faamanuia le Atua i lou tulai mai. Ia faamanuia le Atua i le tulai mai o a oulua afioga i Sui Palemia ma le Kapeneta ma le mamalu i le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma lau Susuga i le Sui Taitai ma lenei Itu o lo o agaia le Faigamalo ma sui usufono mamalu uma Tutoatasi. Manatua, o le tatou tiute faa-Itu Agai o le faatupulaia lea ma faatumauina atili le taua o faiga faatemokarasi. When we do hold this government to account, it is the underpinning principle of democracy. When we do it in a constructive and a respectful manner, ona maua lea o se mapusaga o le atunuu. O le tatou tuualalo, taulagalaga i mea lelei ma le lagolagosua e le faapaole, ona faaosofia ai lea o moegaluaga aua se manuia lautele o Samoa ma ona tagata. O le finagalo o le Atua e pei ona toe faamanatu mai e le tatou Alii Faaola, ia tatou fealofani. Manuia tele outou faiva faa-Itu Agai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a le toe faatali i se isi taimi le lalagaina o le upega a le tamaloa Tuamasaga. Ua ou talitonu ma le atoatoa i le saunoaga i le Afioga i le Palemia i le taimi o le faiga palota. E le faaituau le faigamalo na o itumalo sa lagolagoina i latou. O lena foi le amiotonu ua matua lagolagoina e Sagaga 4. Tatou te oo mai loa i le Maota lenei, ua tasi Samoa, e leai ni faiga faapati. O le mea lea, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o moemitiga nei ma saafiafiga a si ou itumalo, taoto atu i lau Afioga i le Palemia ma le Kapeneta. O ni motugaafa e mafai ona fili faatasi ma le tuitui o le tatou sa folau, aua se taeao malama ma se taeao sesegi o Samoa. Muamua, se ua faamalo i lau Afioga i le Minisita o Tupe ma lou auvaa mo le Tala Faatatau o le Tupe ma le Paketi Tau Faaofi. O lea e i ai le manatu, e tai foliga lava o le paketi lea na outou teena faatasi ma le Itu Agai na mafua ai le palota faatopetope. Pau le eseesega i le matau, o le eseesega o tupe pau deficit o paketi e lua ma le autalatalaina o le faaaogaina o tupe maua fiscal revenue e pei o tulaga masani o paketi. O le fesili, sa outou tauva i le palota i luga o anavatau sa faitau mate forecast ae faalagolago seia mautinoa le tulaga o lo o taoto ai tupe maua pe a maea ona outou silasila lea ma le totoa i tulaga tonu o lo o taoto ai tulaga tau tupe mai le taimi o le Malo Tausi. Lea la ua maua lo outou avanoa e vailiili ai tulaga uma nei. Lau Afioga i le Minisita o Tupe, E mafai ona e saunoa i le Maota pe mata e mafai ona faataunuu uma tautinoga ma faamanuiaga sa outou ofoina i le taimi o la outou campaign i totonu o le 8 masina lea ua faatulaga mai e faatatau o le tupe i le Tala Faatatau o le Tupe. Afai e leai, e mafai ona e saunoa po o a anavatau o le a ave i ai le faamuamua. O le a se 2. O le a se pasene o aitalafu ua faatulaga i totonu o le piliota o le Tala Faatatau o le Tupe pe a faatusatusa i tupe maua mai le tamaoaiga i totonu o Samoa le GDP? Ua mafua le fesili ona o le Paketi o le 2024/2025 o lo o faamauina e $90.8 miliona le tupe pau ae na o le $40 miliona na maua mai tatou donors e fesoasoani i le deficit. O le popolega, afai o le a faaauau pea le le gafatia o tupe maua mai tatou GDP, o le a faapea lava ona faatupulaia ai le faateleina o tatou aitalafu ma avea ma auala e atili pau ai i lalo o le tatou credit rating faava o Malo. Lona tolu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le fesili agai i le Minisita o Tupe ma le Minisita o Galuega Tetele a le Malo. Ua molimauina le tulaga faaletonu ua tulai mai i aseta tetele a le Malo, infrastructure e pei o falemai, o Ofisa o Matagaluega a le Malo, o eletise ma isi vaega o lo o faalagolago i ai le tautuaina o le atunuu. O i ai se fuafuaga a le Faigamalo e faataatia sana polokalame faafaigapaaga ma nisi o overseas donors po o investors e faalagolago i ai le toe fausiaina o nei infrastructure e ese mai a tatou donors masani. Afai o lo o i ai se faamoemoe i le tulaga lea, o le a le ituaiga o faigapaaga relationship e ono faaaogaina, ae faapefea foi ona faatupulaia se naunau o tatou overseas investors po o donors e faatupe le investment ma maua mai ai se faasiliga talafeagai. Ua mafua le fesili lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona e foliga mai e le o manino ni faamatalaga mai le Paketi Tau Faaofi e ono iloilo ai le ituaiga paaga e tatau ma onomea aua lava puipuiga o aseta umia tutoatasi o le Malo ma aseta umia faa-State Owned Enterprise faatusatusa i aseta umia saoloto. Lona fa, ua i ai se pasene faaopoopo i totonu o le Paketi Tau Faaofi e faaagaaga mo se siitaga o totogi o tagata faigaluega a le Malo ina ia taumafai ai foi ina ia taumafai e foia ai e o tatou tagata faigaluega ua lava le tomai ma le agavaa i galuega i Samoa nei mo galuega faavaitaimi. Silasila lau Afioga, o le Samoa ma lona natura e sailimalo mo aiga, o nuu ma le galuega a le Atua. Tatou te fiu e taofiofi mai o tatou tagata faigaluega a le Malo ua loa tausaga o tautua ma ua mai tagata faigaluega a le Malo ua loa tausaga ma le agavaa i tomai e faatino ai galuega pe afai e pau lava lea o le mea aoga o lo o maua mai i galuega o le tausiga o le aiga i aso taitasi ma fai ai faalavelave e aunoa ma se vaegatupe faasili e faavagavaga mo se lumanai faaauau ae a le atinaeina o le aiga. A o le faafitauli ogaoga e sili atu lona matautia nai lo le tupe, ua motusia ai mafutaga ma fanau ma taitaiina sese ai le toatele o alo ma fanau a Samoa i taaiga ua tutupu mai o faalavelave e oo lava i le maumau ai o le soifua. E le o asa le faafitauli lenei i le tele o atunuu o le lalolagi, e le na o Samoa. Pau lona eseesega lau Afioga, o galuega o lo o gasolo atu i ai alo ma fanau a Samoa, e le o ni galuega faavaitaimi, e le o ni galuega tumau. A o le tele o nei galuega ua saisaitia i le tele o Tulafono ma aiaiga faapisinisi. E uma ane le 6 masina po o le 9 masina o le pemita, e le i uma lava ona totogi le aitalafu na tapena ai le malaga. O le fautuaga, afai tatou te naunau e atinae lo tatou atunuu mai le tomai ma agavaa o lo o i totonu o Samoa nei, ia solomua i le Malo ona faatulai ni fuafuaga tuutuumamao e mafai ai ona uunaia tagata faigaluega e tuuatoa lo latou tomai ma commitment e aumau ai i Samoa ma tautua si o tatou atunuu. E mafai ai foi ona taofiofi mai le agavaa ma le tomai lea ua solo atu i fafo pe a talafeagai faamanuiaga tau galuega ma lelei le faiga o tagata faigaluega e aofia ai ma totogi talafeagai. Lona fa lau Afioga, ua le toe po se silafia o Samoa atoa i le aafiaga ogaoga o tamaliiaga o tagata Samoa ua fanau mai le soona faasaoloto o upega tafailagi, le social media, o lo o pulea mai fafo, faatasi ai ma le saolotoga o tagata i le gagana, le freedom of speech, ua tafili saunoa ai le anoano o tagata mai le pu moomoo o lona lava siosiomaga, ae ua avea ma auupega e talepe ai le avatuli ma le avafatafata o le va o le tapuia ma le agaifanua a le Samoa i le Samoa. O le lui a Sagaga 4, fofo nei le manua ae le i siimai, tulou lava le Maota. Fausia vave se Tulafono Tau Faaofi e talafeagai ma lo tatou soifuaga faa-Samoa. O le tatou talitonuga faa-Kerisiano, o tatou sootaga vavalalata faaleaiga Samoa, se i tau pupuni ai le mataga ua aliali, ae polofiti ai lava na o i latou e ona nei ituaiga o pisinisi o upega tafailagi po o platforms. Pe faatauvaa lava lo tatou atunuu i le vaai a i latou e umia nei upega tafailagi, e le avea lea ma ala e nofoai ai lo tatou Malo Tutoatasi, ae puipui o tatou aafiaga uma mai nei ituaiga o pisinisi. Ia, ua manatu ua lava ia motugaafa mai si ou itumalo, ae le mafai ona faagaloina le faafetai mo nai ou aiga uma e le gata i totonu o si ou itumalo ae faapea foi i atunuu e mamao. Ua leai se mea e gata ai le loto ua malie, ua malie le papa i galagala, ua malie foi le faatolotologatama, ua malie foi le taelega tausala. Faafetai, faafetai, faafetai tele lava. Faamanuia tele le Atua ia outou uma. O si ou aiga, si ou toalua ma si au fanau, faafetai le talimanao, faafetai le lototetele. Tatou faafoi faatasi le viiga i le Atua, aua o Ia e ofu i viiga ae le o i tatou. Ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a seu i fanua le vaa o le itumalo lenei aua so matou sao i le Tala Faatatau o le Tupe e pei ona folasia i le Maota. Ae ou te faamalulu atu, ma asu atu vaimalu i puega i lau Afioga ma le paia o lenei Maota, aemaise Samoa o lo o maimoa faafofoga tapuai mai. Pe afai ua i ai se pati ua sala ma se gagana ua le tautamalii i la outou faafofoga, faamagalo mai lenei itumalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a tatou taumavae i lenei aso, ua lava lava le mavaega a Iesu i lona ausoo. Tatou taumavae ai, ia tumau le fealofani i totonu o lenei Maota, ia tumau le fealofani o Lana Fonousu